Aleyküm, efirde Gönül gönülden yayını ve men sizlerni bugünki musafirimiznen tanış etmege isteyim, bu cemaat erbabı Zarema hanım Özenbaş. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz, Zarema hanım. Hoş buldum, sağ oluñız. Zarema hanım, yayınımıznı qadınlar aqqında başlamağa isteyim, çünki bizler deñişemiz ve çeşit, em de siyaset tarafından deñişmeler yüz bere. Ya nasıl siz tüşünesiñiz, bugünki zemaneviy qırımtatar qadını o nasıl? Doğru deysiñiz, hayat deñişe. Biz de o deñişmelerge uymağa istesek, istemesek kerekmiz. Çünki hayat devam ete. Ve bugünki zemaneviy qadın, elbette, onıñ mesüliyeti qala, qoranda, bala, aile, ömür arqadaş. Amma bugünki bizim siyaset durumımızğa baqsaq, men bellesem, kene de eñ böyle müim şeyler, çoq müim şeyler o til, tilin inkişafı ve bizim adetlerimizniñ kütmesini işte qorçalamağa. Bu zemaneviy qadınnı kerçekten de yüksek bir vazifesi. Neden? Çünki bugünki zamanda biz digital sisteme kirdik ve istesek istemesek balalarımız da oğa bağlı ve biz artıq tutamayıq balalarımıznı da çette sotsial mediadan. Misal, menim balalarım ufaq olğanda daa 10 sene evel, ebet, 10 sene evel, men bu kontrol yapa bile edim ve çoq da bilgisayarnıñ yanına balalarnı yanaştırmay edim. Kerçekten de yapa bile edim. Misal, evge bilgisayar almay edik. Bütün işlerini, kerekli işlerini ofiste yapa ediler, ofiste bilgisayar çoq edi. Ve telefonları yoq edi. Meni qızım telefonı, cep telefonı sadece oncı sınıfta biz oğa aldıq. Tüşüniñ, ve o 2011, 2000 qaçta edi şu Esmigül, 15 yaşında edi, 2006da mı, 7de mi? Yoq. Neyse de. Neyse de biz onı qorçalabildik o balalarnı. Şimdi artıq çare yoq. Biz sadece ne yapa bilemiz? Biz sadece zamannı kontrol ete bilemiz. Ne qadar bala qullana sotsial medialarnı. O qadarlıq. Demek ki, biz bu aile urf-adetlerimizni kütmege ve tilimizni daa da çoq birlikte vaqıt keçirip de, bir şeyler uydurıp da, bir oyunlar uydurıp, bir aile merasimleri keçirip, işte öyle qorçalap bilemiz. Doğru aytasıñız. Bilesiñiz, men de çoq öyle tüşüne edim. Ne içün qırımtatar ailelerde, mına ana tilimizde laf etken ailelerinde balalar laf eteler, amma eline telefonı alğanınen, mektepke da barmazdan evel tilni ğayıp eteler, çünki telefonğa, telefon başına oturalar. Bu kerçekten de pek doğru da bunı, yahşı da bunı qayd ettiñiz, bu pek müim bir şey. Misal, Türkiyede olsa, bala cep telefonına kirse, o orada türk tilinen kene de daa çoq. Ya ingliz tili, ya da alman tili, amma türk tili de bar. Bizim öyle imkânımız yoq. Bizler balalar emmen dağılalar eñ çoq rus tiline. Eñ çoqusı rus tiline. E ondan soñra tilimizni ğayıp etemiz. Doğru, yani endi men öz-özüme endi añladım, ne içün öyle ola, çünki men daima qıdıra edim, ne içün öyle ola. Demek, telefonlardan, içtimaiy ağlardan pek çoq bağlı ola. Mına, internetke kelgende, bu mevzunı keliñiz devam eteyik. Bugün mına siz ayttıñız, biz internet zamanında yaşaymız ve internet bütünley hayatımıznı qaplap aldı. Atta mına sabahtan biz uyanamız ve telefonnı alamız, baqamız, kimde neler oldı ve siz de içtimaiy ağlarnı qullanasıñız. Ve men de siziñ storislerni baqam, mına içtimaiy ağlar nasıl tesir ete ve storislerni yapmağa sizni ne aveslendire? Storis, aslında men bu zamannı bek te begenem, güzel tarafı da bar. Er bir zamannı, er bir meselede bir güzel tarafı bar, bir de yaramay tarafı bar. Men begenem ve storis tam mağa köre, çünki ben açıq insanım, men paylaşmağa bek sevem. Ve paylaşmaq o sadece bir maddiy bir şey değil, maneviy şeyler de paylaşa bilesiñ. Ve arttan da sana yazğanlarda sağ oluñız, ben de bunı kütip başladım. Misal, men bazı zamanları kösterem, nasıl men saba suv içem. Ve menim maqsadım insanlarnı alıştırmaq yavaş-yavaş. Men kimsege söylemeyim suv içiñiz. Men kösterem kendim suv içkenimi. Ve insanlar kerçekten de başlaylar suv içmege. Ve tavsiyeler bile söyleyim. Misal, nasıl ben başladım onı yapmağa, dülber bardaq aldım ya da daa bir şey. Nasıl onı doğru yapmağa farqına bardım, nasıl doğru yapmağa bu areketlerni ve paylaşam onen. İnsanlar ona yazalar, teşekkür bildireler ve ben, beni o daa da çoq sevindire ve qanattıra. Bu güzel, bu güzel. Men, meni de, meselâ, men de içtimaiy ağlarnı pek begenem, amma utanam, men sizge doğrusını aytsam, bile storizlerni yapmağa, amma taqip etmege, insanlarnı oqumağa pek begenem. Mına siz kimlerni oquysıñız, kimni taqip etesiñiz? Bek çoq insannı, doğrusı aytsam, oqumayım. Az birlerini, nu, bizimkilerden sadece tarqip etem, çünki maña meraqlı, Qırımda ne ola dep, ne olıp keçe dep, o meraqnen baqam. Karadeniz Production, olarnıñ Crimea Tatars ğaliba, onlarda Instagramda sayfası, misal, Ateş degen bizim dans ansamblimiz bar, o, meni ağam oğlu, kerçekten aytsam, onı baş yolcusı, amma ondan bağlı degil. Çoq begenem yapqan işlerini ve bizim balaçıqlarımıznı körmege sanağa, sanada körmege, onlarnıñ isteklerini, onlarnıñ can yüreknen dans etkeni meni sevindire. Ve bir qaç tane daa bizimkilerden baqam, böyle Ernest Pırtıkov begenem onı yapqan işlerini, bir ufaq-ufaq miniatürler yapqanını. Fidançıq klubı bar çocuqlar içün, Enise hanım Abibulayeva, meraqnen olarnı baqam. Amma ögrenmek içün ve daa da kendimi geniştirmek içün daa çoq psihologiyanen bağlı sayfalar, misal, Yekaterina Sokalskaya bar Sankt-Peterburgdan, Onı meraqnen baqam. Marina Meliya, çoq eskiden, çoq böyle belli bir professor, psiholog, kerçekten de klassiçeskiy, kliniçeskiy psiholog, o çoq meraqlı mağa. Çernigovsk, Çernigovskaya ğaliba onıñ doğru adı, o da yaşlı bir qadın, çoq meraqlı. Ola ilâhrelerniñ böyle daa kendimi keniştirecek. Amma kendime biraz böyle belli bir saat qoyam ve yazam. Künümde ne vaqıt onı baqacam. Çünki, Elmaz hanım, öyle bir şey ki, özüñiz bilesiñiz, bir kirseñ anda, bala kibi sen de baladan beter dalınıp qala, qalasıñ orda. Onıñ içün bir miqdar berem vaqıt özüme. Amma güzel, özüni bir tertipke qoyıp, yazıp, öyle, öyle almaysız, kirmeysiñiz. Yani vaqtını yazıp-yazıp ayırasıñız. Men hatta kendimi öyle alıştırdım, saba ben Telefonımı eskiden uyandım, uyanmadım, yataqta daa telefon alıp baqa edim, kimde ne var, ne haberler keldi mağa, ne mesajlar. Şimdi yoq, öyle yapmayım. Güzel, güzel, güzel bir tevsiyeñiz. Qolay degil amma. Çünki sabahtan buna çoq vaqıt, kerçekten de pek çoq vaqıt kete. Ya daa bir mesele aqqında siznen laf etmege isteyim. Siz çeşit saalarda faaliyet kösterdiñiz. Ve siyasette de çalışqan ediñiz. Nasıl siz tüşünesiñiz, qadınlar ve siyaset bir-birine uyğun bir şeymi ya da nasıl? Aslında qadınlar olar nasıl idare eteler? Qadınlar ve siyaset ya neden olmasın? Tabii ki uyğun. Tabii ki uyğun. Siyaset nedir? O da bir meslek. Ve burada müim ki, insan, qadın olsun, erkek olsun, amma o yerde kerçekten de isteyerek, ösmege isteyerek, professional olmağa isteyerek kelirse, o olur muvafaqiyetli. Aynı aşçı kibik, aynı, bilmem, pilot kibik, aynı jurnalist kibik, insan öz yerinde olursa, ve o zaman, tabiy ki, olur ve çoq da güzel olur. Artıq, maña qalsa, eskiden öyle sayılırdı siyaset erkekler içün, bilmem bir şey, o seksizm, Allağa şükür, biz ondan çıqamız şimdi. Bizim ülkemizni alsaq, ebet, biz daa eñ yolnıñ başındamız. Amma tarih öyle bir şey, o da zaman istey. Er şey zaman istey. Ve çoq da idare, çoq da yüksek seviyede muvafaqiyetli olalar qadınlar siyasette de, aytqanım kibi, olarnıñ işi olsa. Misal, biz bilemiz, ibret olaraq Angela Merkel. Onı er kes bile ve kerçekten de yüksek, bütün dünya geopolitikada yüksek seviyede bir siyasetçi. Bizim türk dünyamıznı alayıq, yaqın qonşularımız, dostlarımız Türkiye. Olarda bar Akşener, Akşener, Meral Akşener. Duydıñızmı? Bar öyle Meral Akşener. Ebet, men onı meraqnen baqam. Ali Özenbaş meni oğa oturttı. Meraqnen baqam, kerçekten de. Ya ne sizni meraqlandıra? Ne meraqlandıra? Ciddiligi, istegi ve vetanperverligi ve onı kendi bir, kendi bir añlayışları bar kendi milletin aqqında, kelecegi aqqında ve kendi ükümetniñ kelecegi aqqında onıñ bir konsepti bar. Ve o tünevin kelmedi, o senelerce siyasette ve yüksek Türkiye siyasetinde 20 yıl ve yaqın arada, mına eki-üç yıl oldı ğaliba, 2017 demi, 18 demi özüniñ partiyasını qurdı, amma bu bir yoldır. O hemen kelmedi, ben de Yuqarı Şurada oturayım da siyasetçi olayım. Siyaset de er bir meslek kibi o bir yol, bir yerden başlaysıñ ve başlaysıñ ögrenmege. Siyasetke azır kelmege, men bir kereden keldim, oturdım da bir şey yapacam dep, yoq. Bu bir. Amma siyaset, bilesiz, bu pek öyle stressnen bağlı bir iş. Elbette, farqlı işler mesüliyetli, amma siyaset bu insandan çoq çoq talaplarnı, yani çoq talaplar olmaq kerek. Ya aile meselesi bar, mına qadın, aile bu ayırılmaz bir bir şey. Nasıl onı er şeyni yerine ketirmek, nasıl siz tüşünesiñiz, çünki siziñ tecribeñiz bar. Daa da farqlı stress, daa da çoq stressli ve daa da çoq mesüliyetli, o siziñ baqışıñızdan öyle körüne. Demek ki, siz belki de daa azır degilsiñiz siyasetke. Siz başqa, misal, siziñ işiñiz de stressli. Ve çoq, er bir işte özüne köre stress bar, stress bar. Amma insan bugün o yerde, ne yerde kendini küçlü duya. Keçer zaman, belkim, siz de o stresslerni tüşünmezsiñiz büyük dep ve siyasetke keçersiñiz yavaş-yavaş. Siyasette olğan adamlar, o daa çoq böyle içinde öyle bir duyğular yaşağan adamlar ve başqa türlü yapamağan. Onlar içün ükümet işleri, millet işleri daa da yüksek seviyede tura, öz qoranda ve öz yaqınlarınıñ işine baqqanda. Kerçekten de, yoq, onlar da seveler evlâtlarını da, onlar da isteyler birlikte vaqıt keçmege. Amma burada, elbette, sen er şeyge yetiştirmeysiñ ve bir yerleriñ zayıf qala. Nasıl areket etsen de, nasıl areket etsen de, güzel ana olmaq, qadın taraftan baqayıq, güzel ana, güzel eş olmaq, seni qorandan qabul etse, destek etse sen siyasette olğanını, demek ki, bazı şeylerge közlerini qapata ve o şeyler zayıf qala. Bizneste de aynı. Sen şahsiy kendi biznesten oğraşsañ ve ne qadar onı büyütseñ, o qadar az zamanıñ özüñ şahsiy öz qorandana qala. Amma napacañ, er, er şeyge yetiştirmege, er, er insanda 24 saat bar ve 7 kün aftada bar. Endi biznes meseleleri de aqqında siznen laf etmege isteyim. Bizneske kelgende, bilesiz, men hatırlayım, Özbekistannı anda tırışa edilerni, tırışa ediler biznesni aqrabalar arasında yapmağa ve bütün qazanğan paralar ailege kele edi. Aqrabalarnen tırışa ediler bu bütün işlerni yapmağa. Ya siz nasıl tüşünesiñiz? Qırımtatarlar bazıları bu ananeni devam eteler, digerleri aytalar, yoq, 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 men biznesni yapacam, amma menim soy-soplarım mında kirişmeycek. Siziñ fikiriñiz nasıl olur? Benim fikirimce, men aslında qırımlı olsam da, musulman olsam da, men içimden daa da büyük bir parçam yagudidir. Öyle. Yagudilik bende bar. Çocuqlar aqqında da ve iş aqqında da. Men severim, misal, kitip böyle barda qalacaq olsam, tanışımdan almağa, mevamı almağa tanış bilgen adamdan. Mında bile yedi sene içinde mende belli bir yerlerim bar, men anda barıp alırım. Yagudiy bir içimde qanım bardır ğaliba. Bizneste de men tabi ki yaqınlarımdan başlay edim er vaqıt ve yaqın tanış bilişlerden olarnı celp etmege. Çoq insan söyley edi, yañğış yapasıñız. Soy-sopnen biznes yapılmaz. Amma biz yaptıq ve bizim tecribemiz köstere ki, yapıla. Yapıla. Yapıla, bek de güzel Ya yapıla. can ağırlıqlar ola, para meselesi ola, nasıl bu meselelerni Para meselesi, insan senen beraber partnör olaraq kirmese, amma bizde yoq edi öyle partnör, biz er kesin işke ala edik, demek ki, bizim belli bir añlaşmamız bar edi. Bir söz bar, dogovarivatsa нужno na beregu. Mına biz başlamazdan evel bir añlaşma yapa edik. Böyle bir künde, böyle bir saat çalışılacaq. Kerçekten öyle çoq olmay, çünki küçük böyle bir şahsiy bizneslerde işte sen vaqıtsız daa çoq çalışasıñ, amma belli bir maaşnen añlaşa edik. Ve insan özüniñ vazifesini bilgende ve maaşını bilgende, ve daa da çoq müim şey, o, kerçekten de yaqınlarını toplağanda aile kibi yaşaysıñ. Ve sorunlarğa da aile kibi baqasıñ. Bir taraftan professionallerni celp etesiñ, ekinci taraftan aile müiti yaratasıñ. Ve bana qalsa, menim baqışıma köre, bek te güzel bizim o zamanımız, biz şirketnen ve biznesnen oğraşqanda çoq da güzel zamanlarımız çoq edi. Ya bir-birini nasıl bağışlay ediñiz? Bu pek qıyın, çünki farqlı-farqlı vaqialar ola. Mına, meselâ, tizene davranmaq, tatana davranmaq, bu başqa. Doğmuş tizem çalışa edi, tizem qızı çalışa edi. Menim Hatice, Hatice Mamutova, menim emcem qızı, birlikte biz yıllarca çalıştıq, çoq minnetdarım. Ve başqa tanışlarım, aqrabaları kelgen edi. Er kes tanış-bilişten edi. Bizde çetten adam nadir bulunırdı. Ve pek mabet, güzel yaşay edik. Tabiy ki, er şey ola, zor durumlar da ola. Laf etmek kerek. Bir-biriñizge can ağırsı, can ağırsı olmamaq içün laf etmek, qonuşmaq, içinde qaldırmamağa kerek. Belki de bir şeyler qalğandır, belki de birisinde bir şey bardır, amma kene de talap ettik çıqmağa. Stress bitince, zaman keçince kene de bu meseleni laf etmege, qaldırmamağa. O sadece bizneste degil, normal bir hayatta da böyle bizim bizim bir-birimizde dostluğımızda da o çoq müim. İçinde taşlar qalmasın. İnsan qonuşa-qonuşa doğru yolunı tapa. Güzel bir usul tevsiye etesiñiz, laf etmek kerek. Biz sıq allarda can, can, can ağırtuvlarımız çoq, amma laf etip qalmayıp olar qalalar. Laf etmek eken kerek. Ve siz bir çoq saalarnı qolaylıqnen menimseysiñiz, çeşit saalarda özüni kösteresiñiz. Mına oñaytlıqtan, komforttan nasıl etip çıqasıñız? Zona komforta. Bazı insanlar seve anda qalmağa ve dey ki, men özümi qorçalayım, men başqa türlü baqam o meselege. İnsan o yerde qalğanda degil, oturdığı yerde qala, o artqa adımlar ata. Biz, biz o zona komforta çıqqanda, biz özümizge yañı imkânlar yaratamız. Zorluqtan keçkende biz daa da daa da küçlü olamız. Ve aytalar ya, Rabbim. sınavlar bergende er kesne, er kesge küçüne köre bere. Bir fikir keldimi, doğdumı, men öyle sayam, bir fikir keldimi, doğdumı aqılına, demek ki, sen onı yapa bilirsiñ. Onıñ içün menim maña köre o çoq meraqlı bir şeyler, çıqmağa iz zonı komforta ve özüñni sınamağa, men de bunı yapıp olam. Başqa türlü tarafı bar, sen mutlaq anda qalmağa kerekmeysiñ. Misal, men bunı yaptım da, ögrendim de ya da becerdim de ve mında qalacağım. Yoq, begenmeseñ, sen er vaqıt çıqa bilirsiñ ve başqa işke, başqa yolğa, başqa başqa bir şeyge dala bilesiñ. Siz bu işni qolay yapasıñız. Siz, sizge o qolay kele. Qolay. Men sadece isteyerek yapqan işlerimi yapam. İssetem yüreknen, isteyimmi, yoq. Çünki şimdi alternativ çoq, seçim çoq, seçe bilesiñ. Men yüregimi diñleyim, ne isterdim ve onı diñlep ketem. Ya bu işte bir çoq tenqitler ola, mına yañı işni başlağanda qıyın ola. Bir taraftan tenqit eteler, bir taraftan tırışasıñ bir şey yapmağa, olmay. Bu meselelerni nasıl çezesiñiz, yeñesiñiz? İçiñizde ne ola? İçimde farqlı zamanlarda farqlı türlü, farqlı yaşlarda degenim. 30 yaşımda olğanımda, 35 yaşımda daa da eyecanlana edim. Stresske kire edim. 40 yaşında başqa türlü. Şimdi baqqanda men endi 51 yaşındam ve şimdi menim böyle felsefem daa da yavaşlanmaq. Ne qadar çoq stress üstüne kelse, daa da çoq yavaşlanmaq, zazemleniye i zamedleniye. Ve o zaman sen kendi kendini duyup, kendi isselerin duyasıñ ve nasıl ola o bir mücize ola ve yollarnıñ çezimi bulasıñ, bulma, bulasıñ, yoq, yañlış söyledim, neyse de, tapıp olasıñ. Onıñ içün acele etmemek ve kendini duymaq, acaba men doğru yolda ketemmi? Çünki qolay bir şey olmay. Er şey bir emek istey, er şey. Eñ önemlisi bilmege, bu menim kerçek istegim, kerçek istek yolum, kerçek istek yapacaq işim. Ve o zaman insan mutlu ola. Güzel. Ya öz bilgileriñizni nasıl arttırasıñız? Nasıl çalışasıñız özüni ilerletmek içün? Allağa şükür, güzel bir zamanda yaşaymız. Artıq bir meslek almaq ya da bir daa bilgiler almaq çoq oqumağa kerekmey. Üç, dört, beş yıl. Şimdi internette seç kimin istesen, yürekke kim yatsa, farq etmez, seç sen kene de bil istegini ve kir bir ayda, eki ayda, üç ayda bir tasilni zengilleştir, daa da bir şeyler qat bilgilerine ve devam et çalışmağa. Daa da tecribeli ol. Praktik yapmaya, hemen em çalışıp, em praktik yapmaya. Kerçekten de güzel bir zaman. Kerçekten de yaşına da baqmay. Menim yanımda şimdi 70 yaşında, 75 yaşında insanlar Instagrama kirip, yañı bir meslek alalar. Kopirayter olalar. SMMşik olalar. Ve para qazanalar adamlar 70 yaşında olıp. Ve deyler, men hayatta öyle para qazanmadım. Misal, ben de şimdi bazı insanlarğa, ben çoqusı, bütün umumiy insanlarğa ben daa çoq kösterem böyle sağlam hayatı. Benim daa da böyle büyük meydanğa yapqan işim o danışmanlıq. Amma bazı insanlar, yañı meslek istegen insanlarğa ben onların danışman olmağa ögretem. Kene de bu bu sağlam yaşamaq üstünde çalışamız ve hücrelerniñ maddeleri aqqında biz çalışamız ve onlarğa da yañı zenaat ve onlar da Instagramdan başlaylar para qazanmağa ve çoq minnetdarlar ve çoq mutlular. Men de tabii ki oña çoq quvanam. Kendimi mutlu Zarema sayam. hanım, ya siz özüni taptıñızmı? Mına siz çeşit saalarnı baqtıñız, menimsediñiz, biznes oldı, siyaset oldı. Ve şimdi mına siz meraqlı bir saanen, bu daa çoq tıpnen bağlı, tibbiyetnen daa çoq bağlı bu saanen oğraşmağa başladıñız. Şimdiki zamanda çoq mutluyım ve şimdiki zamanda ben oğraşqan işim, tabi ki, istegi, istegen işim ve bana keyf ketirgen ve beni mutlu etken. Yarın ne olacağını bilmeyim. Ve siz insanlarnen çoq munasebetler qurmağa mecbursıñız. Kommunikatsiya, bugün kommunikatsiya pek, pek bu aqqında çoq aytıla. Mına insanlarnen nasıl bağlarnı qurasıñız, bu işni nasıl yapmağa beceresiñiz, çünki sizge kerek taqdim etmege bu işini. Doğru ayttıñız, çoq kommunikatsiyam bar, amma men mecbur degilim. Mecburlikten iç bir vaqıt hayır çıqmaz. İnsan içinden istegi olacaq. Men eñ sevgen şeyim kommunikatsiya. Yani bu iş sizge qolay berile? Çoq qolay. Men sevem insanlarnen laf etmege. Ve şimdi tam meni zamanım, çünki ben çalışam, men bütün dünyağa açığım. Meni añlağan, menim tilimde añlağan. Yazıq ki, menim til, til bilgilerim çoq az ve ben, misal, ingliz, inglizce añlatıramam, almanca añlatıramam, amma menim tilimi añlağan insanlarğa ben tanımasam bile, maña yazalar sualler, ben onı cevap berem ve onlardan minnetdarlığını alıp kendimi mutlu duyam ve bütün dünyanen çalışıp olam. Menim içün iç farq etmez, men insannı çoq bilemmi, eki kün bilemmi, bütün ömür bilemmi, yoqsam hiç tanış olmadım ve bet, yüzüni, betini körmedim iç. Men er kesge açığım ve severek onlarnen bağ quram. Çünki er kes insanlarnen böyle munasebetlerni qurıp olamay. Bu, bu, buna pek çoq vaqıt keçe ve insanlar farqlı ola, insanlarnıñ farqlı reaktsiyaları ola, insanlar pek farqlı ve bazı vaqıtları pek meraqlı olalar. Bazı, biz de çoq insanlarnen çalışamız, bazı mesaclar kele, taaciplendirici mesaclar kele. Doğru, doğru. Ve soñ nasıl olarğa cevap bermege daima tüşünesiñ, çünki er kes tırışa güzel-güzel munasebetlerni qurmağa. O, zor tarafı bar tabii ki, amma ona da vaqtın, vaqtın keç, vaqıt keçince alışasıñ, nasıl doğru bir cevap bereyim de, adamın eñ doğru belkim añlamağandırım, belki de ben öyle körgendirim onıñ mesajını, canını da avurmayım, üzmeyim. Amma işte, o, o da tecrübe, o da vaqtından kele, kerçekten de vaqıt çoq kete. Misal, ben soñki zamanları kitap oqup olamayım. O, vaqıt tapamayım. Üç-dört tane kitap tura başucumda, amma açıp da oqup olamayım. Çünki bütün vaqtım daa çoq işimekte. Amma çoq mutluyım o işte ve onı bıraqamayım. Time management aqqında bilesizmi? Siziñ saifeleriñizni taqip etkende maña başqaca kele, maña kele siz, sizde time management bar, maña kele siz yetiştiresiñiz çoq şeylerni, em de mına teatrolarğa barasıñız. Maña böyle kele ve men siziñ taqip etkende daima öz özümden sorayım, nasıl Zarema hanım o qadar çoq işlerni yerleştire, şimdi o mında, soñ mında, soñ nasıl bu bütün işlerni o becere bile? Özüme daima böyle sual qoyam, mına fırsatnen faydalanıp sizden mına soramaq isteyim. Eskiden, qaç yıldan berli bilmeyim, amma mende time management er vaqıt bar edi. Men er zaman yaza edim ne yapacağımı, saat-saatnen aşağı-yuqarı qoya edim. Onı %180 bile faizini sen yapamaysıñ. Ya da, ya da zaman keçince ögrenesiñ az yapmağa, az yazmağa, az özüne bir nemeler qoymağa da, zadaç stavit. Amma onsuz da zor ola. Künniñ tertibini yazmasañ, misal, menim içün zor ola. Men soñ memnun qalmayım yaşağan künümden. Ve teatro, tabii ki teatro. O kitap onı alacañ, oqucañ, qapatacañ, bilmem bir şey, amma teatro o başqa bir şey. Kene de sen insanlarğa qoşulasıñ. Orda yañı insanlar, tanışlarnen beraber ketesiñ, bir kommunikatsiya kene de. Ve men onı çoq sevem. Menim içün bir yerde kafede buluşmaq, laf etmek ya da özüne oturıp da pencereden insanları seyretmek, o kene de insanlar. Menim içün insanlar çoq müim. Men çoq değer bererim insanlarğa. Bugünki künde ki, bu pek müim. Ve daa bir mevzunı, mevzu aqqında siznen laf etmege isteyim. Mına, siziñ faaliyetiñizden ğayrı, siz em anasıñız, bugünki künde bitasıñız, birev inanmay siz bita, siziñ bita olğanına. Amma bilesiñizmi, maña daima meraqlı, öz balalarıñızdan siz neni ögrenesiñiz? Oy, öz balalarımdan Tabiy ki, soñundan başlasaq, şimdiki zamanda yaşamağa. Çünki menim qızım 25 yaşında, oğlum 20 yaşında ve onlar bugünki zamannı daa da doğru desemmi, daa doğru, daa net añlaylar. Ve misal, men sotsial medialarda, instagramda bir şeyler yazacaq olsam ya da bir şeyler yapacaq olsam, men, oğlum sevmey sotsial media. Amma qızımdan er vaqıt fikir sorayım, nasıl bu oqula, añlaşılamı? Belkim ben bir dinozavr kibi eski usulnen yazam da, ve o añlaşılmaz insanlarğa. Ya da bu resim olurmı, olmazmı, ya da nasıl bunı qullanacağım? Doğrusını aytsam, çoqusı vaqıt onı Onen, qızımnen faydalanam, deyim ki, bunda biraz kolaş yap, bir şey yap mağa tez-tez, tez-tez. Çünki programlar çoq ve men onlarğa vaqtım qalmay, sabırım da qalmay olarğa dalmağa. Ve sağ olsun, yoq demey. Ve bilesiñiz, bu art, vot eto vot obratnaya svâz degenleri, qızım, anam böyle yañğıştır ya da böyle men yapardım, böyle bir yap, deñiştirerdim degende, men oña çoq minnetdarım. Er vaqıt çoq sağ ol deyim oğa. Çünki bizge ne kerek? Men özümi köstermek içün onı yapmayım. Men kendimi añlattırmaq içün, kendi fikirlerimi ve biraz az olsa da faydam tiysin. Az, az olsa da paylaşayım bilgilerimnen. Dep, o maqsatnen yapam. Onıñ içün bala asıl doğulğanınen bizge bir oca kibi kele. Biz bilmegen şeylerimizni onlarnen ögrenemiz. Misal, men ufaq olğanda, tabiy ki, men onı hatırlamayım, nasıl men yürüp başladım, nasıl men aşap başladım. Amma balanen beraber biz büyüyemiz ve ösemiz ve daa da çoq deñişemiz. A ya qırımtatar terbiyesi aqqında ne ayta bilesiñiz? Qırımtatar terbiyesi insanlarğa muvafaqiyetli olmağa yardım etemi ya da aksine keder ete, nasıl tüşünesiñiz? Elmaz hanım, menimce, öyle bir añlam ayrıca qırımtatarı, qırımlarnıñ bir terbiyesi ya da başqa bir insanlarnıñ ya da ermeni ya da bir şey yoqtır. Adetler bar ayrı. Amma terbiye degende insan ya terbiye körgen, ya terbiye yazıq ki körmegen. Sadece o Yoq, biz qadar. farqlanamız, bilesiñizmi, mına baqqanda, mına atta bunda, Ukrainada olğan, olğanda biz köremiz. Bizim milletimizni, men bizim terbiyemizni çoq taraflarını begenem. Bazı vaqıt, bazı şeylerni elbette ki begenmeyim, amma men körem, bizim halqımız farqlana, bizde ürmet bar, sayğı bar, biz başqamız. Avropağa baqqanda olar bam-başqa. Avropa başqa bir umumiy kultura, o Avropa kultura, men de yazıqsınam bazı çoq şeyleri bizge de kelecek, başqa türlü olmaz, men de begenmegen şeylerim bar, amma ne demek ki biz daa da terbiyalımız, daa da ürmet bar. Misal, mında menim bir tanışım bar, O menden bir yaş, bir qaç beş yaş büyük, dostlaşamız pek. O kendisi Moskvadan 35 sene önce evlendi ve ukrainalı bir adamla, Lvovdan bir adamla. Kendisi rus. Eki balası bar, ekisi de evli, bir qızı, bir işte oğlu, ekisi de evli, horandaları bar. Onlar anasınen siz dep laf eteler, menim şu tanışımnen. Siz dep laf eteler, babasınen siz, menim, menim balam mağa sen dey. Ve men öyle istedim. Amma mına sizge şimdiki burada yaşağan insanlar siz, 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 siz degen aile ve çoq ürmet etip onlar da yaşaylar. Onıñ içün men men ayırmayım. Bizim qırımtatar terbiyamı yoqsa başqa bir terbiye menim içün müim insan terbiyalı olsun. Ve terbiye böyle suniy degil de. A böyle ana sütünden kelgen, evden. Terbiye böyle bir nasiyetnen berilmey. Terbiye nasıl berile? Sadece örnek olaraq. Ve ne qadar çoq qoranda birlikte olsa, beraber olsa ve ana-baba terbiyalı olursa, balalar da onı soñra körip-körip öseler ve onı böyle tabiiy şekilde qapalar ve asraylar kendi içinde. Bilesiñizmi, bir bazı bizim gençlerimiznen laf etkende, olar aytalar, men bazı şeylerni yapıp olamayım, çünki bu bizim terbiyemiz, bizge er vaqıt ayta ediler, men sadece öyle, er vaqıt ayta ediler, yoq, bunı yapma, bu bir şey, bir şey yapacaq yapacaq olsañ, er şeyni bile sorap, sorap, er şeyni böyle yap. Yani daa çoq riskovanıy degendeyin, bizge bunı daima daa çoq yasaqlay ediler, daa böyle etip bizlerni terbiye eteler. Menim, meni ve bir çoq insanlar buna aytalar ki, maña bir şeyge irişmege pek qıyın deyler, çünki men mına qırımtatar terbiyem bar, men böyle, öyle o qadar ğayretim bar, amma bir şey meni toqtata, bu terbiyeden bağlı deyler. Siz bu fikirge nasıl baqasıñız? Это опять-таки про зону комфорта. Выйти из зоны комфорта. Значит, вы боитесь выйти из зоны комфорта. Вам так удобно. А, но это не осуждение. Вы такая. Мы все разные. Есть такая прекрасная штука, как дизайн человека. Слышали? Yoq, men eşitmedim böyle. Да. Это рассчитывается по дате рождения, по времени рождения. Прекрасная штука, прям вот много-много страниц. И там расписывают полностью, вот кто вы, чего вы, как вы в отношениях, здесь, здесь, в работе, где, что кушать, какую еду, горячую, холодную, смешанную, простую. Там много всего есть. Дизайн человека. И вот там четко будет расписано, кто вы, как вы, и что вам, если вы хотите, что вы можете сделать, чтобы немножечко стать другой. А, Menim, misal, anama, babama er vaqıt ürmetim çoq büyük edi. Biz öyle bir büyük ailede doğdım. Babam tarafı da büyük edi, anamda da. Ve biz emcelerimnen de pek yaqın edik epimiz. Çoqluq edik. Ve ürmet degen şey yüksek derecede er kesde bar edi. Meni babam bek bile bir ciddiy ve bazı zaman böyle bir neme adam, sert adam. Bizde sert terbiyemiz, pek sert terbiyemiz. Sert. Biz rusların arasında yaşağanda Taşkentte, o bir vaqıt maña bir kere rusça bir şey söylemedi, til aqqında desek. Ve özüniñ aytqanlarında men dedim degende, Bizde mına böyle terbiye. Onı büyük, büyük ağaları diñley edi, Safet dedi dep. Onı büyük yengeleri dey edi, duduları, biz dudu dey edik. Safet keldi de, Safet de bunı dedi de, onı er kes añlay edi, Safet men dese men. Amma anam başqa türlü edi. Anam daa çoq içinden de böyle qabul, er şeyni qabul etken adam, siz aytqan kibi, böyle olmaz, bunı yavaştan, bunda sesini köterme, bunda başını köterme ve daa da o uzbek ortamında yaşadı ve soñra çalıştı. Uzbek mektebinde rus tili dersleri bere edi ve anda da başqa bir Terbiye degenimiz başqa bir kültür bar edi ve hop maylı, hop maylı, yahşı, yavaştan, yavaştan. Men daa çoq babama tartqanım ve sağ olsunlar, mağa öyle basqı yapmadılar. Anam tabi ki dey edi mağa, sen çoq eyecanlısıñ, sen çoq böyle aktivsiñ, öyle olmay, böyle dik turmağa olmay. Böyle bir şeyler istegende. Tatar terbiyesi daa çoq allarda böyle ola, sert ve mına siz Men aytqan qabul kibi. etmedim onı. Men anamnen qavğa etmedim. Amma men öz harakterimi kösterdim. Men dey edim, ana, men öyle yapmam ve yapamam. Men de bu insan kibik, siz deysiñiz ki, men mında boysunmağa kerekim, amma men de aynı insanım. O menden ne güzelligi bar? O mağa baqamı, mağa maaşmı bere, ne? Ne, ne büyükligi bar menden? Yoq, biz aynı bir insanmız. Ve men oğa qatılmay edim. Anam iki babamdan biraz tartına edi, biraz da değil, çoq tartına edi. Tam bir qırımtatar qorantası belki. Ve babam maña qarşı çıqmağanda, anam da bir şey söylep olamay edi. Ve ben kerçekten de öz ğayelerimi babama tiklegende ve köstergende, ben bu ğayelerde eminim ve benim ğayelerim böyle yürekten çıqa ve o doğru körgende benim ğayelerim, maña destek ete edi. Demek ki, o benim küçümi de köre edi, iç, içinden olğan küçümi de köre edi ve bana işana edi. O çoq müim. Ve mıtlaq anañ, babañ saña, yaqınlarıñ, qardaşlarıñ işanınca insan daa da çoq qanatlana ve daa da muvafaq ola. Elbette ki, yaqınlarıñ destegi pek-pek müim. Tasilge kelgende, daa bir müim bir bizim halqımız arasında müim bir meselelerden biri bu tasil. Bugünki künde Bizim analarımız, babalarımız, mına kene de terbiye mevzusını devam eterek, mına baqıñız, çoqsular ana-babalar öz evlâtlarını bir başqa ülkelerge cibermege qorqalar. Bu, bundan, yoq, balam yanımda olsun, deyler, nasıl olsa olsun, deyler, amma mında olsun. Siz buna nasıl baqasıñız? Amma siz öyle analarından kim öz balalarını ciberdi? Siziñ balalarıñız diger ülkelerde. Analar, babalar qorqalar. Ve olarnıñ, onlarnıñ aqqıdır qorqmaq. Analar, babalar yürbermege istemeyler ve onlarnıñ aqqıdır. Amma balağa keçkende bala ne istey? Bir çoq balalar istey, amma anası, babası izin bermey. Amma siz öz tecribeñiznen lütfen paylaşıñız. Mına siziñ balalarıñız diger ülkede siziñ oğluñız oquy. Nasıl siz mına ana olaraq balanı ciberdiñiz? Biz ana-baba olaraq bizim vazifemiz, biz eñ birinci olarnı bu dünyağa ketiremiz ve bizim vazifemiz sadece birinci bir qaç yıl onlarğa bir hayatnıñ, hayatta adım atmağa ögretmege degil, adımlarnı olar öyle yaratılğanlar, onlar özleri Tecrübeli olurlar o şeylerde. Yanlarında olmaq, yemeklerini bermek vaqtında, saatinde, añlamağan şeylerden qorçalamağa ufaq olğanda. İnsan beş-altı yaşına kelgende artıq özüniñ fikiri bar. Hatta daa küçük olğanda biz kendimiz de onlarğa baq oğlum böyle sağ ayağın, sol ayağın deñiştire-deñiştire yüresiñ öyle demeyik ya. Onlar seyreteler, seyreteler, eto kritiçeskaya massa nakaplivayetsâ, vaqtı, zamanı kelgende başlaylar başta dört ayaqlamağa, soñra başlaylar eki ayaqqa turmağa, tüşeler, kene turalar, tüşeler. Onlar oña azırlar, onlar hayatqa doğğanınen azırlar. Biz sadece onlarğa aş beremiz ve bir örnek olaraq terbiye beremiz, öz terbiyamıznı kösterip ve öz, işte, svoim liçnım primerom. Ve mağa qalsa, bu analar qorqa da, babalar da yibermey, egoizm. Ana tilde bilmeyim. Egoizm. Ve istemegen, kerçekten de ketmege istegen adam keter. On üçünci, on dörtünci senesi bu vaqialar olğan soñ, işğallik, endi küzde menim oğlum sekizinci sınıfqa keçken edi ve Ukraina gimnaziyasında oquy edi. Ve Ukraina gimnaziyasında Aqmeçitte, belkim başqa da mekteplerde öyle edi, Ukraina gimnaziyasında çoq çirkin şeyler yaşandı. Ve her şey balalarnıñ, talebelerniñ köz ögünde edi bu çirkin şeyler. Er bir insan bir olmay. Menim oğlum o vaqıt, qızım endi institutnıñ birinci sınıfını bitirgen edi, birinci kursını, ve o bir kereden dedi, Lvov şeerinde oqudı siziñ qızıñız? Yoq, o başlağan edi Qırımda, Aqmeçitte. O Qırımda başlağan edi. Ve birinci sınıfını bitirdi on dörtünci senesi, birinci kursını. Ve dedi ki, ana, baba, men mında devam etmege istemeyim, men keçmege isteyim başqa bir şeerge. Yahşı, qızım, ne yaptıq biz ana-baba olaraq? O, mimarlıqqa oquy edi, biz bizim dostlarımızğa, dostlarımızdan soradıq, kene de bunen oğraşqan, misal, Şükri Üsni, Şükri Üsneviç Halilov, qaysı. İnstitutlarnı tavsiye etersiñ Ukrainada, böyle merkezde? Bizge söylediler ve qızım seçim yaptı, Lviv şeerine keçmek. Biz oña ne yaptıq? Qol tuttıq. Ve ana-baba olaraq, işte, bardıq, tanış oldıq, ne yerde oqucaq, ne olacaq, obşejitiye dedik, yurt dedik, bir şey dedi, işte, onı kontrol ettik büyükler olaraq. İşte, anda kelmege, köçmege ve destek ettik. Dedik, biz seniñ yanındamız. Oğlum da oğa baqıp, şimdi küzde dedi ki, ana, men de qalmağa istemeyim. Oğlum, sen sekizinci sınıftasıñ. Men o vaqıt Kiyevska miska rada, otdel obrazovaniya, anda başqa balalarnıñ meselelerinen oğraşa edim, laf ete edim ve o da yanımda edi, biz bir neme toplaşuv keçirgende anda. Çünki bir kesek balalarnıñ doquzıncı sınıfı, on birinci sınıfı nasıl keçecekler, nasıl attestat alacaqlar sorular çoq edi ve onlarnen oğraşa edim. Ve oğlum dedi, Men de istemeyim, ana. Soñ sorasam, onlar da dediler, siz bilesiñiz, bizde bar, amma mesele, men Qırımda yaşayım, biz mında degilmiz, sen nasıl qalacañ, sen daa on üç yaşındasıñ. Onlar dediler, bilesiñizmi, bizde bar litsey, Kiyevo-matematiçeskiy pri universitete Şevçenko. Onların oquğan yeri ya da obşejitiyesi de episi bir çatı altında. Ve bu sene, 2014-te, 50 seneniñ içinde birinci kere sekizinci sınıf topladılar bir dane. Biz şimdi telefon açarız müdirine, sorarız. Telefon açtılar, o da dedi, okey, böyle-böyle bala bar. Okey, dedi, yarın kelsin, tatil künleri, seçim edi o vaqıtte, Yuqarı Şurağa, biz de onıñ içün kelgen edik Ali beynen, ve tatil edi oqullarda. Müdir dedi ki, men yarın matematik dersinden ocanı ve fizik dersinden ocanı çağırırım, sınav keçirsinler, lâyıq körseler, biz qabul eteriz. Ve öyle de oldu. Onlar onı sınavdan keçirdiler ve okey dediler. Zafer öyle qaldı. On üç yaşında men oğa, balam, istemeyim qalmağa bu mektepte, men de başqa yerde yaşamağa isteyim, degende men oğa nasıl saip olıp çıqarım onı istegine, nasıl yoq derim? Tabi ki, men ana olaraq oña destek eterim ve o bir bir yıl özü yaşadı, men bir yıl soñ keldim. Tabi ki, mında dostlarımız bar, amma kene de o on üç yaşında. Tabi ki, men ana olaraq añlarım, bu balağa mümkünmi tek başına qaldırmağa, yoqım. Misal, men qızımı daa küçlü saya edim, maneviy taraftan böyle vot kendini duyğu, kendini böyle emotsionalno daa da küçlü saya edim ve oğlumı bile edim, daa da çoq destek kerek. Demek ki, men onen telefonnen daa da çoq qonuşa edim, daa da çoq onı aray edim, baqa edim. Amma parası bar, yeri bar, ayrı mesüliyeti bar. Eñ önemlisi, çocuq, bala azır mesüliyet çekmege ve oña destek olmağa kerek. Mence, o doğru. Ve seneler soñra, işte, Qırım, qızım bitirdi magistraturasını da anda bitirdi ve nasıl olsa da, dedi, men Qırımğa qaytacam, men Qırımda yaşamağa isteyim ve Qırımda çalışmağa isteyim. Ve öyle de oldı, o Qırımğa qayttı. İç qorqmağa kerekmey, maña qalsa. Amma siziñ oğluñız şimdi oquy Amerika Birleşik Devletlerinde. Tasil sistemasına kelgende nenen paylaşa? Birinciden, çoq memnun anda oquğanından. O ketti, on birinci sınıfını bitirgen soñ. 17 yaşında o, 17 yaşında. 17 yaşında. Anda o, o qadar bir özü degil, o anda, sağ olsun da, dostlarımız Kaliforniyada, onlar davet ettiler, onlar o lafını çıqarttılar, biz asıl tüşünmey edik. Biz belki soñundan master yapar dep tüşüne edik, mında Şevçenkoğa kirer, amma olar dediler, sen napasıñ mında oturıp, aydı kel oqu. Ve çoq sıcaq baqtılar. Zafer de dedi, oğlum, isteysiñ? İsteyim, dedi. Azırsıñ ketmege? Azırım. Ket, yolun açıq olsun. İnsan özüni aracaq, qıdıracaq, yolları açıq olacaq, o yollarğa çıqacaq, oturıp sadece hayal etmeycek, yapacaq. Ve onıñ şansına işte öyle davet keldi, o ketti, kirdi kollecge ve kollecde şimdi devam ete, mına universitetke endi keçecek, universitetni qazandı ve anda keçecek. Memnun. Çoq memnün, çünki anda sen serbestsiñ. Anda sen mecbur değilsiñ mektep bitirgen soñ kim olmağa seçmege mecbur değilsiñ. Çünki kerçekten de 17 yaşında olıp da seçim etmege çoq zor. Hatta 25 yaşında da zor etmege seçim, kim olacaqsıñ da insan qarar beramay çoqusı insanlar. Ve anda sen kiresiñ, sadece böyle añlaysıñ, filologiya tarafından ketecenim, yoqsa bu taraftan, tehnik tarafından ketecenim. Ve oğa köre sen derslerni alasıñ. Ve derslerde de kene de sen bağlanmaysıñ. Misal, üç senemi, dört senemi, beş senemi kollecde anda er kes farqlı oquy, temposına köre. Mında birinci kiresiñ, üç yıl kollec bitiresiñ, beş yıl institut. Yoq, anda temposına köre er kes bir farqlı farqlı vaqıtte bitire. Ve sınıfqa bağlı degiller. Mındaki kibi, mında institutta da bir kursqa bağlısıñ, yoq, sen alğan derslerine bağlısıñ. Ve o sistem çoq begendi oğlum. Çünki, misal, bilgisayarnen mında başlağan edi, başarılı, güzel añlay, amma begenmey. Amma o qadar denedi, çünki kerekli bir, güzel bir zenaat ve bugünki künde kerekli bir zenaat, vostrebovanaya da, programmisti. Başladı, başvurdı, becere, amma keyf almay. İstemedi. O Amerikağa ketkende men dedim, belkim daa bir kere alırsıñ o dersini de, başqa bir oca rast kelir, belkim onlarnıñ sistemi başqadır ve sen onnen kene de zevq alırsıñ. Başvurdı. Oy, dey, ana, zornen çıqtım bir semestrden de, başqa soñ onı almadım. Belli bir uzmanları bar, onlarnıñ yanına kelesiñ, isteklerini söyleysiñ ve o psiholog kibiktir. Men de tam neticesini bilmeyim. Maña qalsa da psiholog kibik bir tehnik işi, bir şeyler tolduradır, testler, ve oña köre bunı, bunı, bunı tavsiye ete almağa. Çünki onlarda isteklerden seçesiñ fenlerni ve mecbur fenler bar. Misal, tarih, til, böyle bir bir qaç tane mecbur bar fenler. İşte öyle sen onı er vaqıt deñiştire bilesiñ. Misal, sen kendi matematik taraftan istediñ kitmege, soñra bolasıñ bioloji tarafqa çevirmege ve daa çoq sınıflar bioloji. Zemaneviy güzel bir sistema. Çoq güzel sistema. Güzel, yani bizim sistemamız daa sovet usullarını qullana. Men sizge, hatta sizge deyim, mına şimdi universitetke qabul etildi ve başlaycaq universitetke, Müendislikni seçti o ve dey mağa, ana, küle mağa, bilesiñ, bilesiñ, dey, men matematigim qalmadı institutta oqumağa, men deyim, universitette oqumada, men deyim, nasıl ola? Men onı episini kollecde oquğanım. Nasıl Öyle de güzel. ola bile. Güzel. Şunıñ içün men de, men de böyle fikirdem, bizim vatandaşlarımız diger ülkelerde tasil almaq kerekler. Bu er ceetten milletimizge faydalı olur. Yayınımıznı yekünleymiz. Daa bir çoq suallerim bar, daa bir çoq meseleler aqqında siznen laf etecek edim. Amma soñki sualim böyle olacaq, siziñ hayat şiarıñız nasıl? Hayat bir bisiklet kibiktir. Onı daima sürdürseñ, devam etseñ, muvafaqiyetli ve dolu hayat yaşabilirsiñ ve hayatnıñ balansını tutabilirsiñ, kendi hayatını güzel bir balansta tutabilirsiñ dep men er vaqıt bunen qullanam. Ve her şey bizge, bizim elimizge bağlı, bizim irademizge ve bizim mesüliyetligimizge. Çoq sağ oluñız, Zarema hanım, böyle meraqlı subet içün biz sizge bütün işleriñizde muvafaqiyetler tileymiz ve can yürekten minnetdarmız. Siz de çoq sağ oluñız. Sayğılı teleseyirciler, bu güzel noqtada yayınımıznı yekünleymiz. Yayınımıznıñ musafiri, cemaat erbabı Zarema Özenbaş olğan edi. Men ise sizlernen sağlıqlaşam, kelecek yayınlarımızğa qadar körüşmek üzre.